prepará un lugá pa boso ta. Kaminda mi ta tin hopi lugá di biba. Kaminda mi ta bai tin hopi lugá pa hopi di bosnan, en bisa pa tur. Ke disir, si nos para ketu, el a bisa pa hopi, no pa tur. I si bo ke ta den e hopinan, anto bo tin ku apsept'El komo bo Salbador. Amen? Pasobra pa su yunan el a bai prepará e lugá. I e siman ki ta un bon oportunidat pa bo skohe esnan ku no a skohe ainda. Rumannan, ki dushi ta pa alabá, glorifiká Dios su santu nòmber. Awenochi mi kier a puntra tin un hende ku tin un testimonio? Awe mi ta yenochi ta tin, awe mi ta Dios a hasi nada pa boso? Ami si el a bendishoná mi rikamente, pasobra mi ta pará akinan. El a na mi rosea di bida. Boso tambe, tòg? Okey. Nos ta ban sigui. Nos ta ban sigui, anto awor aki nos ta bai pidi guerrieronan pa nan un di nan por hasi un orashon poderosamente pa e bario aki. Pa asina ei e bario aki por haña mas di e Spiritu di Dios, pa asina nan por lanta riba i sigui Hesus manera el a bisa nos pa nos sigui den su lastronan. Amen. Nos ta baha nos kabes, nos ta resa. Nos Tata, grandi i poderoso bo ta, Señor. Señor Hesus, nos ta entrega e baria aki kompleto den bo man, Tata. I nos sa, Señor, ora nos pidi, Bo ta kontestá nos. Señor, laga kada un ku ta akinan ta habrí, Señor, i tur esnan rondó den nan kas, tambe nan oreanan por ta habrí pa skucha e palabra ku ta wòrdu prediká, Tata. Señor, nos sa Ku nos ta bibando den último dianan, Señor, i nos ta mira kon kuantu kosnan straño i fastioso ta sosodiendo, i hopi hende ta puntra kiko ta pasando, pero Bo Palabra ta bisa, Tata, eseinan ta señalnan di fin di tempu, i nos mester ta spièrtá i lantá i prepará nos mes pa nos ta kla ku ora Bo bini nos pa bai biba huntu ku Bo. Señor, kada unu. Ku no sa di bo ainda, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, toka nan. Señor, bo bisa bo no ta forsa niun hende. Señor, si solamente bo ta bati na porta, i ora nos tende e sonido di batimentu na porta, nos tin ku habri nos kurason i entregá nos mes totalmente na bo, Señor. I abo ta hasi tur kos sobrá ku mester wòrdu hasí. Ta p'esei mi ta pidi bo, Tata, yuda nos kada unu, Señor, pa nos tin fervor pa sigui bo, Señor. Pasobra den e mundu aki no a sobra nada mas, Señor, nada, nada mas. Si nos wak tur kaminda nos ta mira, Señor, abo t'esun ku por duna nos e pas, e trankilidat ku nos mester. Ta p'esei nos ta yama na bo, Spiritu Santu, toka kada un ku ta aki banda, Señor. E área di Coral Spec, Señor. Toka kada unu di nan ku ta den nan kas, unda nan ku ta, Señor. Laga nan sa, Señor, ku Abo ta esun ku mester ta promé lugá den nan bida, Señor, pasobra Abo ta e lus ku ta lusa e kaminda, Señor. Señor, danki. Danki pa tur kos ku ta bai hasi den kada un di nan su bida. Bendishoná e baria aki rikamente, Señor, i kita tur kos negativo ku por ta stroba, Señor. Señor, nan tambe ta bo yunan, Señor. Solamente nan tin ku tende bo bos i entregá nan mes. I no ta spera, Señor, ku pronto nan lo hasiel, Señor, pasobra no tin tempu mas. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa tur kos ku bo a hasi i bo ta sigui hasi den nòmber poderoso di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Rumannan, den orashon tin poder. Ta p'esei nos ta resa tur dia pa Kòrsou, pa kasnan, pa hendenan ku ta malu, pasobra Dios tin e poder pa basha murayanan abou. E tin poder pa kibra kadenanan. E ta sana, e ta kura ainda, e ta hasi milager ainda. Pero e sanger poderoso di dje ei, ku el a deramá pa nos na krus di Kalvario, ta pe duna nos bida eterna. Ke disir, tur loke ku ta peresé ta kaba ora ku abo entregá bo bida den Kristu Hesus su man. Pasobra manera ku E a vense morto, resusitá, ora bo ta den su mannan, e meritonan ei tur ta konta pa bo. Bo tambe lo lanta bai kuné un dia, anto lo bo ta salbá. Amèn? Awor yega e momentu, e momentu ku nos ta bai den e parti di salú. E parti di salú mene nos a primintí ta sigui awe. Anto nos tin nos rumannan akinan, Diana ku Miro, Miro Seferina. I mi sa ta kua di nan dos ta bai kuminsá. Diana, Diana ta bai kuminsá. Miro di laga e e hende muhé bai promé, pasobra ora e bini e ta bin kayente kayente. Rumannan felis anochi. Awe nochi nos ta bai papia over di solo. Ayera mi tambe haña un bon sota di e Serena ke men el a laga sinti ku E tin forsa pa hasi kos ku e yunan di Dios. Awe nos tin papia dje solo. E solo ku nos tin aki na Kòrsou, nos tin un bendishon ku tin un solo ku ta kima i tin ora bo tin asta e e idea ku e ta kimando tin mas. Tin ora ta hopi hopi kayente. Pero si tur hende por a apresiá e solo i pone nan nan pañanan manera manera tempunan e asina ta hasié bo ta nan ta pone paña Colchon di cama, cusinchi, tur esei nan ta pone den solo. Dicon? Pasobra solo tin un poder purificador cune. E ta purifica for di e bestia chikitunan cu bo ta haña den e cusinchi, keseinan cu ta keda paden, of un paña cu ta keda hopi paden, e ta cue manera, como ta yama e cos ei, schimmel. Manera schemel asina ei. Pero si bo pone den solo, bo sabi ke ta wòrdu di purifiká. Otro kos di solo ta ku pa nos muchanan. Tin ora bo ta bisa, ai bo ta keda sinta, bo ta traha un dak pa e muchanan ku tur kos. E muchanan ei mester di e solo ei, ku e aire liber ei pa nan hunga den. Pasobra ora nan hunga den e solo, no hinter di esi den solo, laga nos ta sinsero asina, no? Ora ku nan ta ifó den solo ku aire, esei ta bira un fuente pa nan kurpa krese fuerte i nan mente tambe keda fuerte, pasobra nos sabi ku solo ta un di nos dòkternan natural. Awor e aire puru, e solo, e flornan, e palunan ku nos ta mira einanan, Tur eseinan ta un bon kaminda tambe pa nos hasi ehersisio. Ayera nos ta falta un pida di ehersisio. Ehersisio ta moveshon. Anto si bo ta move den e aire liber ei, bo ta haña tur e kosnan ku bo kurpa mester pa e rehuvenesé tambe. Ora nos ta papia di moveshon, natural bo por bai gym, bo por bai un training, Pero no tin nada mas mihó ku kana. Simplemente kanamentu. Pero no e kana manera e damasnan ta kana, di bai den kushina, bai den kamber, bin bèk hasi trabou. Bo ta move sí, pero ora ku bo ta kana sistemátikamente, ke men sali di e hanchi aki lora bai te bai na e skol i a bin bèk, bo a kana na un manera ke ta yuda bo kurpa. Mi ta bai bek, mi ta brua, mi ta pone, no brua, pero mi ta uni ehersisio ku solo. Ora ku nos ta tuma un tiki solo, nos aki ku ta na Kòrsou den e e klima ku nos tin akinan, ta preferibel, laga bisa si bo ta un hende un hende grandi ku bo tin bo hende grandi kas, pa mainta trempan prome ke solo a kuminsá herebé, Ke por sali pafó ku un tiki sol ku aire fresku, e ta hopi bon pa su kurpa. Den e rayonan ku ta bini di solo einan, ora ku nan toka ku bo kueru, nan ta forma un tipo di hormona. Anto e hormona aki tin un nòmber un tiki grandi, e yama melatonin. Esei ta e hormona ku ta Laga bo kurpa sosegá. Ante ku e mas bunita ta ke ta rehuvenesé bo kurpa. Ke men hinter dia for for di e rayonan di solo no ta e mion kos. Nos mester solo tambe. I ademas hende kolo. kur òf hende di koló manera nos aki tin muchu mas mester di solo ku un hende koló kla. Bo sa Dios ta sabí. E sa kiko e ta hasi. Ta ora ku nos krese den sabiduria nos ta komprondé Dios un tiki. Hendenan koló blanku blanku einan el a sòru pa nan ta kaminó di hopi solo pasobra hopi solo ta daña nan kueru. Nan por haña e kanser di kueru masha masha fásil. Solo ta fortifiká nos sistema imün, ke men ku bo no ta bira malu lié. E ta baha doló di artritis, manera mi a bisa di hende grandinan, bo ta haña den mucha yòngnan tambe wè, ku e doló den e skarniernan ei, solo ta yuda baha e doló ei. E ta redusí e nivel di kolesteròl den bo sanger i e ta forma e vitamina D den bo kurpa. Vitamina D un ta un vitamina ku bo ta haña masha fásil den kos ku bo ta kome. Vitamina D espeshalmente ta wòrdu traha ora ku e rayo di solo toka bo kueru. Tin un par di kos tambe ku nos por bisa di e vitamina D ei ku solo ta traha ora e toka nos kueru, ta ku e ta yuda nos apsorbé e kalsium, e kalsium ku ta nesesario pa bo haña wesunan fuerte. Awor, ora ku bo ta bai hasi ehersisio, ku bo ta bai kana, ku bo ta bai gym, ku bo ta bai jog, e wesunan mester ta fuerte tambe, sino bo por bai problema ku esei. Anto mi ta bai un parti riba ehersisio akinan. Ora ku bo ta hasi ehersisio ku mi bisa ta e kanamentu ei, e kanamentu ei no ta tur dia. Pa bo haña un bon resultado ta tur dia nos mester kana. Awor ta pone bon kuantu tempu bo ta kere mi tin ku kana anto? Mei ora pa dia ta sufisiente. Si bo por mas ta mas mihó, pero mei ora pa dia ya kaba bo a duna e kurpa loke ku ta hopi bon p'e. Mi ta tin un algu di konta bo di ehersisio, pasobra ora ku mi tin ku bai bèk na esun ku a krea tur kos. Ora ku Dios a krea hende, el a kohe e hòmbersitu Adam ei, anto el a ponele den e hòfi di Eden. Anto el a dun'é, el a dun'é un komando. E di kuné, Kultivá i kuida e hòfi. Ora bo tende kultivá i kuida òf bo ta kapá i kere ku ta ta un straf, Adam a Eva so tin ku tra no. E koi tabata un goso, e koi tabata un goso, e tabata un plaser. Anto dor di traha hòfi te awe nos, ora bo ta limpia kura, ora bo ta harpa, ora bo ta chapi keseinan, ok, ora bo ta hasi e trabou nei, T'e mihó ehersisio pa bo kurpa. Dus, muchu amo kuma puntra bo si bo ta chapi kurá. Kuminsá chapi kurá, pasobra ku e ta bon pa bo kurpa. Trahamentu di kunuku i mas, nos ta drentando tempu kaminda nos mester traha kuminda pa nos kome. Pasobra ke poko dia ku nan sera e porta ei ku e kuminda ta bin djafó, nos tin ku sobreviví tòg. Pues. Dios a diseñá nos kurpa pa e move. I si bo ripará ku si bo keda hopi tempu sintá ora bo lanta bo ta lanta tur stijf doblá. Ke men nos ser humanonan mester move pa nos keda na bida. Pasobra asina ku bo stòp di move bo ta kuminsá muri tiki tiki. Mi ta keda te akinan pa mi laga mi ruman Miro papia algu over di. For di awa no miro. Awa ku ta nesesario den tur e partinan aki. Danki ruman Diana. Ken no a bebe awa awe? Tur hende a bebe awa. Hopi bon. Nos tur a bebe sufisiente awa? Kuantu glas di awa nos a bebe awe? Ata palabra, mas ku ocho. Ken a bebe kuater glas di awa? Ken a bebe sinku? Seis? Glas normal. Nos a konta ku nos no mester bebe pa nos tin sufisiente awa den nos sistema, un ocho pa mínimo un ocho pa dies glas di awa. Anto nos no mester warda pa ora nos tin set pa nos bebe. Nos tin ku bebe komo kustumber. Semper nos mester tin awa den nos sistema. Den nos sanger i nos kurpa, nos henter nos kurpa, nos ta konsistí di mas ku 70% di awa. Nos por un par di dia kisas sin kome, kome ménos, un siman mes kisas, pero for di awa si nos no por. Es kurpa ta seka. Ta p'esei mes nos mester di awa. Awa ta un alimento hopi importante den bida di hende. Nos tin mester di awa mesun kos ku nos tin mester di airu. Tampoko nos un por sin dje. Ta p'esei mes nos ta bisa ku nos mester bebe a lo menos un ocho pa dies glas di awa. Dikon nos tin ku bebe awa? Pasobra nos ta kome, nos ta bebe, puede ser jus, limonada, ku loke sea, pero foral e komementu ta hasi ku den nos sistema ta bini sustansia ku nos tin ku saka afó. E sustansianan aki por ta un par di nan tóksiko pa nos kurpa. Ku e awa ei nos ta laba nos kurpa na kuné. E awa ei ta pasa den nos sistema i ta bai den tur bo órganonan di tal forma ku e shushedat ku tin nos kurpa ta sali afó. Ki ora i kon nos ta saka e awa for nos kurpa? Nos ta saka awa for nos kurpa ora nos bai baño, ora nos soda, e ora nos ta saka awa for nos kurpa. Ta hopi importante pa konstantemente e sèlnan di nos kurpa ta bon kargá ku awa. Tiene ta bisa bo ku si, pero mi ta bebe sufisiente. Ata mi ta bebe kòfi.